Kentut paling, Ci. Tiang kentut. Sar. Ya. Apa raosang ci mara? Wénten panggih titiang nak wau. Dija? Ring atar puriné tegeh di wénten nengat Palungguh Cokor Déwa. Amun gelah. Né kang siuh. Ageng né muné. Enten. Menika laku melaib. Batengé, pasarén balér. Dia kena Palungguh Cokor Déwa makolem. Di tongos gelah. Nggih. Aduh, sing nyén kemu. Nak bicara nika. Nggih. Aku jangan mak dupa nyit jak korek aku bang dene wéda gesune deh kata. Bangkalang. Bangkalang. Yen punapi nek kaya kemenang di diape? Kan kau dewa bisa ngeliang. Adi jak pepolosan saja ci ngomong apa raosan ci to? Ya kemana ten tuntutin ten kau dewa bisa ngeliang kan? Butuh udah bisa ngeliang orang ci. Mententan keten lain. Aduh, nak bisa ngeliang. Mententan sikit kok aduh sakit. Sikit kebet-kebet pasti. Sing engken. Waduh, aduh, aduh. Engken. Kendit. Kendit. Mula ci gatal-gatal. Bebe. Ini makejang sikit. Kono ya sing bating sing ilang. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Ya sing bating. Aduh, awak kasar-kasar kata kulit ci gigih saja ngibak lah. Betul. Sir, asa merawat. Ci sono liwat, nian ngajok angin nak ijo ci. Tiang mau banyu atuh. Tidak ci. Kan di tiang mau banyu sambil di tiang ngencah gitu. Tiang ci kebun kami ngencah. Kan kada banyu tuh. Tuh di raja angin itu nadi pelinggih tuh pedobol tuh dulu aku ke kade. Batu agang nih kok. Iya, Ratu Penungun Karang Puri ini tuh. Ngawag-ngawag ci ben mani semengan kenang ci banten awak cine. Atur sisip men kemu. Nggih. Sing itu jeg terus ci lakar sing bangap pules. Kangge nika ya. Lho, wénten kénten rika. Bener. Duh, wah. Sing wayah basa nggih. Jam kuda sampun niki, Du? Jam 12, yang tiang ci rapah kéné bangun. Ras kados ten nyak pules mata titiang. Itu bebelih sini dong. Iya, ten benjang tiang pamit nggih. Udah mani bareng-bareng aja lah. Sil. Pasang itu. Ya, sang nggih. Wayah pasang titiang. Sing nunas lungsuran. Keluarga nak nu nya ada. Kadang beras nang 5 kilo nya. Baik. Nuk, 5 kilo lepas. Oh, jumput. Oh, bubuh jumput 5 kilo ci nunas. Nggih. Oh, nah, nah, jeg sediang lah, ada, ada. Yang kada bubuh tu. Oh, nah. Oh, nah, nah. Yang balas. Ngis gas wénten, ngis gas. Makejang lah suba sayaga ditu di Klumpu ja, Bang. Oh, kénten. Bener. Gas. Biar. Biur. Nah, pangingalan lho. Kompor gas wénten, kompor gas. Awang kompor lengis, gas mal jani. Bawang wénten. Aduh. Lengis juh. Aduh. Sero. Aduh. Uyah. Aduh, makejang aduh. Nak ngeliak. Dong. Mungguing gegaduhanipun sapunika, sampunang Ibu menggah pamit duka ngiring duéan. Yén sing diparekan Déwa ning ngelahang ibu masih ngelahang ning méh tuni nah sebeket tunjel poloné dini. Ning, kang bangun di Déwa ning. Durus mawacana awanang pergata ngrauhin titiang, napi minab wénten tengahing ratri kadi puniki. Sing luung sing kayun ibu ngraos kita majoh-joh ngejai Déwa. Bangun cening, ada né sarat raosang ibu. Kados prasangga kadi mamada-mada rasa manah titiang, teng becik sapunika. Yén suba ibu né ngraosang dadi, pastika suba dadi né. Bangun né, Déwa. Bangun né. Inggih. Durus mawacana napi minab wénten ibu? Ning. I Déwa murip sing nawang. mawacana kadi punika, yukti ten kamanah antuk tiang sapunapi kawiaktian puniki. Asa I Déwa sing nawang. Inggih. Indalang makelang kadi ngiyuning pisangé sampun malih makekulitan. Ibu, sujatiné nak sakit keras pesané. Oh, sungkan. Nang do lenden ulat lemu. Awak berag kéto ading-adingan majalan. Éngkén, éngkén. Ading dados nah. Dadi ja goréng to lablab kéngkén dadi. Melehane do uyang-uyang kéto lah. Oh, ngamuk. Oh, naik. Arsang ading setengah mateng. Nah, mau lablab dadi, dadi, dadi. Énggal ada makelo itu mau itu. Ampun bangi saja. Asapunika sampun, menawi sampun polih nerang tamba inggihan ka dokter menawi. Yén paripurna kalih anak suku pangabih ibuné dini, Ning. Kuala dadi pisu kayang jani koné. Kita saya, kita saya. Ayo, kita saya. Kita saya. Wéh, melang-melang lolor bungut ah. Panggah, panggah. Kita saya. Malu. Kita malu. Kebus-kebusan amat ya seduk basang Cina. Inggih. Yén parindikan baliané, ané lakar ngaturang upah nak liu, kéwala sing sida ibu seger. Mastunu ibu sakit buka jani. Raris? Keneh ibuné ning jani mumpung I Déwa dini. Makita ja ibu ning ngraosang. Sujatiné baliané né sada. Dua ngraosang ibu. Ririh matetaman. Jatiné nak sing ja joh ning dini ning nak sajan dini. Ah, menawi té yén kapiarsa, titiang waluya balian, madrebé tamba. Kadi punika nggih? Bener, menyén malih Déwa, Bu ja bisa narka keneh ibuné. Inggih, matur sisip ampurayang, Bu. Yan iriki nikang ibu wénten tamba, nah minab yukti sakéwanten sampun wénten sané rumenang tur kantun dados mangge awanan ampurayang tan sida katur majeng ring linggih ibu. Masa nyan I Déwa sing ngelah keneh i dalem kapining ibu, Ning. Liu sing ja ibu ngidih. Apa buin nyanan buka raos I Déwané. Ubadé né gelahang I Déwa nak suba ada né ngelahang. Sing dadi nang ibu nempil lah bedik dogén, Ning. Nah, I Déwa las, Ning. Bang ibu ngidih. Sing liu, sing ning. Diolas. Bang ibu ngidih. Ceritang dogén, Ning. Ibu, dados mawacana kadi punika, titiang kadi prasangga mapamumajeng ring ibu. Yén dados patut swadarma maraga lingsir kadi ibu, boya patut rerehang puniki putra duéné kadi yadi rabi, inggihan lanang né istri, pisekang rat puput sang maraga lingsir kadi ibu, kemudian né boya-boya kayuné titiang sira. Titiang boya patut. Apa suat bubuh? Punika sampun, Bu. Yan puniki jagi margiang, boya gamia, gamana wastanipun, Ibu. Nénten patut kadi punika. Dilarang kadi punika sampun. Dueg ja I Déwa nuturin ibu, Ning. Kéwala di tambengan jani nak sing ada né kaucap gamia gamana nyén cara raos I Déwané. Pamekas té jani, jalan ja pada laksanayang, pada timbangin. I Déwa muani ibu luh. Kénkén yén nak muani, kénkén nak luh. Lan keluhan, lan kemuaniné jalanang. Tunjang idup cepok kéné di guminé sanget sajan. Ibu, sios nyén pada da truna, bajang truna. Kan sios punika titiang. Aduh, napi poran Bu, ampurayang. Nah, ini Ida Olas, bang Ibu ngidang kecerit kan ini. Ampun ini. Don, cai bandul nah. Kadén sanget kan keneh waké tekéning ukudan cainé. Kéwala rasan. Senun wakéné maurip mula sing suud-suud waké lakar ngawé waci. Pamekas di gumin cainé, Agung Da kelawaning Agung Koripan. Antosang waké, kénkén penadian waké dini. Wénten napi? Wénten napi? Beli, wénten napi puniki dados sahasa beli nanginin titiang? Adi. Sapunapi, Beli? Awinang sahasa beli nangiang I Déwa. Eh, aja malu. Lalah, engko lalah. Mamang cicik, ngitung mamang gini neneng. Gelah nak kenehang. Siap malu banget. Di subane ci mekat. Inggih, sapunapi? Sing peduan gelah ngiring ibu. Nggih. Dadi rasa ketekaning semara nak kelingsir. Ngreremih gelah. Dong luung dudonane. Di suban ajung I Déwa séda, nuwata dadi sakit nak ibune. Kangen tan Ida. Gelem. Kangen. Kema mai suba aliang ubad sing sida. Rasa jani ada balian sidi. Ya, ya. Ngaba tama utama. Sira kabaos balian? Lunga Cokor Déwa. Beli kabaos balian sapunika. Oh, beli mapaungu tan patut nika, Bu, nah yan wénten pét tama iriki, nak sampun wénten sané nuén tur kantun anggé ya. Anggé. Wénten tama iriki konden gangsar ngaba ten wénten. Apa ya kade, no? Ning, sing dadi tempil liu, sing ibu ngidih. Oh, kéto ucanan. Bang kecrit. Sampunang atur Ratu Agung, sampunang. Yén sapuniki kawéntenané cihna kaon puniki beli. Pinunas titiang banget ring angan beli. Pagehang pisan makta pikayun. Matilas saking iriki. Lah, to makawan beli sagraha nangiang I Déwa. Nak indik nika, adi tan sandang sumangsaya kén beli. Depang té ajaniang. Nggih. Ida Sang Hyang Surya maka saksi. Yan sing téh mirip mabading yén matan beliné. Kapan beli lakar. Kimon sampunang waktu pikayun. Apa makedép, apa makedép. Parindikané ngiring sampunang antos. Dwagung, Dwagung. Sapunapi Ratu Agung, beli, éling-éling antakan beli. Dwagung, dadak saro Cokor Déwa lemet. Éling-éling angon. Ngiring makaon saking ngiring makaon, ngiring makaon. Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring makaon manggiang titiang nuntun. Jalan paman nuntun. Mamargi, mamargi manggiang titiang nuntun. Ngiring. Sar, salah pangaksian Ida Dwagung Gedé mimih Ratu. Barang. Barang ngenéh. Tampakin Ida Raka Ratu Agung sampun. Punapi niki? Beli. Ngiring, ngiring. Sar. Adi kéto. Lain-lain pun itu. Udah dipupuk kéto Ida Beli Agung. Napi? Yén to. Yari. Rabin Palungguh Cokor Déwa. Ah, ah, napi, ah. Adi kéto cara umah tabuan. Aéng. Nih, tentara. Sajak lah aéng, Paman. Nénten saja. Sir. Nénten. Ci téh. Ci kipas ngar mai. Matan ci gedé anu sekan bencing enot. Bencing enot. Cang ditu. Sing melek anu enot ci ya. Paman sajak lah aéng, Paman. Sekali sampun. Ida Yari. Ah. Dan. Nih, nih. Wah. Tuli masan barong. Ten kemanah dadi tiang. Nengeng, ngelotot. Bala sing enak apa? Éling-éling angan beliné, Beli Agung. Yari puniki. Titiang puniki rabin beliné, Beli. Éling-élingang ragan beliné. Narsih. Sing madaya saja waké. Nah, sing dadi kirigang. Pang jeg prajani ja mulih keda. Né yan sajan téh, tuwutang waké keneh ibané. Saja égal kedida, dong pangalung penyilakan nyaplak nak buku. Amat ririh mawisésa duet nanangi, méméni, mayaseng nak buka nyai, ngemang guna-guna. Pang not waké jegég ngayang-ngayang nak buka ibu, rasa buduh paling waké. Nanging di suban neked dini, di Karang Tanggul, mara punah pekakas ini. Jagat anak sios. Jagat anak sios niki, Ratu. Cek. Tunggu dados lalis kayun beliné. Maosang titiang kadi sapunika, Beli. Sing uling pidan suba waké masomah ngajak panak liak done. Sing madaya. Aduh, aduh, nih. Aduh, biang Déwa kéné, aku keraben nih, Déwa. Nah, kéngkén ngono nih, ning, Ratu, ning galak saja. Galak saja. Tulungin titiang. Kéngkén. Tan kamanah dados antuk titiang. Sahasa Ida I Beli Agung duka. Turin mayang-mayang sikian titiang, Ibu. Ning. I Déwa madéwék luh melah ngayahin somah né pang sing kadi kéné, I Déwa. Cara manuk nagih ngempong, Déwa Agung Gedé. Déwa masih béda. Pengasihan itu. Kadang gumi ni Déwa di Koripan ini ya. Di Karang Tanggul ni, sing sang ni Déwa ngumpul nang. Mu remeh ada ni Déwa mu. Ibu sing bisa ni ngaken nak miyak-miyak ni. Ampun, Déwa, Bu. Aduh, Déwa sayang, sayang. Ngomong ya. Sayang. Ngomong. Niki, Jok, niki, Jok. Niki, Jok. Dalam, Ibu. Dumun, apa? Tuh, Déwa, Bapak. Éling-éling, Beli. Dados sapuniki, Beli. Cengat. Pakai suap masomah. Aduh, ni sing dadi suap masomah. Aduh, ni. Sing juari mana? Mana? Mana begitu? Tuh luung sajan jani banyak poloné. Legenda ngesoma di dini. Iraga kemu lakuna kembung ka gedong, kembung ka taman ada lakukan. Duh, ning, duh. Pedalem ada ni Déwa ni, ning. Duh, ibu kepung kéné ibu mampu. Sing, ning. Ampun, nak melaib. Ning, duh diolah. Menang, nak, eh. Ah, sing, tiang ya, sing ibu. Ngepung, ngepung. Ibu, nih, ning. Ibu. Tan. Kocap marsang tamba. Yé. Yé. Mangkin jeg tengkom tiang priok, kadan bekel. Sing nya, Ibu. Ubadané abani Déwa to nak suba ada né ngelahang. Tan. Ai. Tan. Aduh, nak ampun. Ibu. Tuh. Sing mampu. Ah, sing nya Ibu ning, lek Ibu ning. Kadung tukang mecek-mecek cokor kang yang. Aduh, dah ya gitu ning. Aduh, diolas dah gitu ning. Sing juari ning. Nah, Ibu kan ke taman, Ibu. Pun nak katan, Bu. Pang kantun kén tiang urip, Bu. Pang yang di tiang niki, Bu. Di tiang. Ibu senyap. Ngiring naé. Udah. Priyoang. Ah. Apa raosang I Déwa to? Sing dadi gamia gamana to adané. Ah, ramang gamia. Gamia maguna. Ah, lek atiné. Ngudiang kénten. Ibu tua, bodak dua tan dan sira ngudiang lek malih ngiring. Lek ati. Ngiring. Ah, lek ati. Ah, lek ati. Tan kayun pun niki sekan nang nak apang tan tiang malah. Sekan keneh I Déwa jak ibu. Yé napi ya? I Déwa sekan ibu, ibu sekan masih ning. Kutanya bulan, kutanya bintang, ada apa? Wéh! Kang ijo I Déwa ning ijo, ning ijo. Nyanan asam uraté ngentah nyanan. Eh, aduh. Déwa. Takoné nanya ya. Mamadu jak ibu. Baik. Beli. Beli. Ampun sué wau nggih. Ngudiang sing manut. Wau pireng titiang jaga nu, napi tengkobang, tengkobang kénten beli. Beli. Napi jaga tengkobang beli? Beli. Sareng siki beli nengkobang. Tiang dot beli. Monak tunas ngudiang beli. Beli sing tukang priok kan. Nika boné mapriok tunas titiang beli. Iya. Eh, lengeh, lengeh. Ngudiang Déwa ngaraos kéto to. Pang polih ya kidek bukan dados. Ngudiang Déwa ngidih kéto-kéto. Oh, kénten. Lek atiné. Yén ibu ampun serius jak niki éngalang nahan penong titiangé. Nah, nah. Nah, aman-aman tiang tan budal bénjang, balé jebos sampunang duka nggih. Nah, nah, ning, nah. Kénten masih beli nggih. Titiang ampun madué calon kang nginep mriki nggih. Ya, nginep. Nggih. Ya. Pang dek gunané nyapan jegég. Wih. Pang neket ya beli, beli nawi. Yén sampun pada sumeken, pada durus, dong kramané nak alaki rabi, macening. Aduh, saja nguduh ibu, ibu, jak cening koné anu. Menengken buat ibu, jak. Nah, mangkin kramané ngalaki rabi, sapunapi becik, punapi patutné. Iya, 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 ibu makéngkén adané jak cening. Oh, macening. Beli. Ibu mabeli jak cening. Nggih, patut. Men, ibu? Ibu mabeli bukan? Ibu mabeli men, I Déwa mau. Madi. Oh, madi. Nggih. Nggih, beli. Madi ja koné I Déwa kén ibu. Nggih. Nggih, ja kéngkén ja sara keneh beli né beli. Nah, yén sampun sapunika beli ungkep sajan tepus para. Aduh, panas. Ngiring nyaku udiana ke taman. Memaman. Nah, ngudiang kayun irika malila cita maseneng-senengan. Usan memaman. Ke puri, raris samian sampun ajengan sampun, cuma wis. Nggih. Sareng-sareng. Ngiring. Ajeng.